Hello friend, naidi bo ta rubber chara, rubber bwswlwi kai tongo. Chini hero. Chwng tabuk bo tabuk agriculture ni system khlai tongo. Am bagwi tabuk abo chwng tabuk crop price increasing day by day wng tongo, om bagwi no bo kha srangkha. That's why we should eat, put it on. Rangni lama kwrwi. Omai bo YouTube channel o aswk nukjakliya. Ta bini somoi kwrwi. Bon ta YouTube channel tunani khub kosto nango, dai nango. Omai chwngbo short film swnamliya. Tabuk naidi friend, bo tabuk rubber bwswlwi kai tongo, rubber chara swnamna bagwi. Bo kaise for business purpose ni twiwi bo rubber kai tongo, bo nijebo kainwi bo rubber bini bagano. Naidi ukulok bwskang bono phunukgana. Chikon se starting o khlaimani bo. Stamp kaisa kaisa se 18 taka, 19 taka stamp. Hwnkhe naidi nwng 100 tani nam bwswk phai naidi ta, 19 taka hwnkhe 100 tani dam se 19 wngko, 1900 phaio. Abono. 19 taka hwnkhe 1900. Hwnkhe 30 taka hwnkhe to 3000 se 100 o. Hwnkhe naidi, boni khe lab wng. Abo hisab khai naidi. Hisab khai khe sai manai. Boni khe crorepoti khanani bagwi. Bo crorepoti khana phu. Am bagwi tabuk ang chesta khai tongo. Bo crorepoti khana bagwi chesta khlai tongo bo. Chesta khai khe hwnkhe upai da wngno hwnwi. Bui sao chesta khai di, upai wngnai hwnwi sao. Abo bagwino ang kosto bo khai tongo. Mane I know one day he will be success. Ayang bagwi success wng hwnwi ang bo tabuk buini tongmungno swrwngwi bo salo success wngnai. Crorepoti wngnai. Bo crorepoti wngkhe tamo wngno saimaliya ang. Bo crorepoti wngkhe chwngno naiglak bo. Musuk da swi da chwngno siniglak bo crorepoti. Bo crorepoti wngnai siniglak bo, tabuk emne business sector o kam khlai tongo. Bini business bangtwi mas tabuk. Kuchuk gorom se bo tabuk. Tak Guwahati o thangjaknai. Tak bini business bagwi se Guwahati, Guwahati bai bini link. Guwahati bai link tongo ang. Guwahati. Guwahati bai link tongma ta Guwahati. Khasimani o borok khasimani. Bono short film o se somoi mangwi tulainai chwng bono. Tabono, tabo. Tak joto kam business ni bagwi chwng short film phlam bad riwi kam khlailai ma tonglaio. Jani ja kun bagwi. Tei koi din pore nukgano. Progression khlaina bagwi chini. Rang ri tei tongmung chamung na. Kaham khe nuklaiyano. Teisa mwnwi kotor mwnwi kotor video twi phaina. Bon twi no ang bo YouTube channel tei short film swnamna bagwi ang chinta khlai short film channel khulukgo. Bagwi no tabuk jora kwrwi norok nukglak. Tabo norok bini bo video upload khlai rwnai chwng abo YouTube channel o, chini channel o. Nuknai tei bisi ya. Crorepoti hwnkhe bo ansi siniglak. Sini o. Short film khlaina phai hwnkhe nwng sabo hinwi swngano kai. Ore baba. Aphuru khe ang bono rang ri riwi mana phai nang. Kaisa kaisa so bono nuknani bagwi hwnkhe waisa ang 30,000, 40,000 ma riwano. Oboni ya. Bo khe crorepoti, ang khe 30-40 hajar rimang rima phokir wngnai de, bo khe gwnang khana. Bo rang 30-40 hajar, 1000 khe dino 50-60 taka income khlai se phada phadi. Tei 30 hajar rok bono hire nahar nang nahar maya tapa. Tabuk ya kho. Norok. Naisingadi. Kam tongo, nok nuk khana. Ani kam rok bo. Ha, gudal. Gudal dong ma gudal. Babo kong na nangya ta. Kom chalakya. Kong khai de bisma sao. Bo kong na nangya gudal bokong kolok khai de. Selen dong kan de dak. Gudal bokong no mo la. O kong na nangya ta bo pa buddhi le bini ekdom hathakya buddhi. Bo kaisa buddhi no ma tikhlai lai.